Kao desert za vaš sutrašnji meni predlažemo da pripremite bele viski kuglice. Za pripremu ovog deserta su vam potrebne sledeće namirnice: 200 g bele čokolade, 250 g pečenih mlevenih lešnika, 150 g šećera u prahu, 1 jaje, 2 kašike viskija. Potrebno vreme za pripremu ovog deserta je oko 30 minuta. Jaje polupamo, belance stavimo u sud za mućenje, a žumance u sud sa strane. Mikserom izmutimo belance i dodamo šećer u prahu. Kada se šećer rastopi, u sud dodamo viski. Nakon što se smesa sjedini, isključimo mikser. U sud dodamo 200 g mlevenih lešnika. Čokoladu krupno narindamo u sud. Mesimo smesu rukom. Od smese oblikujemo kuglice i poređamo ih na tanjir. Na tacnu za serviranje poređamo papirnate korpice. Kuglice oblepimo preostalim mlevenim lešnicima. Zatim ih stavimo u korpice. Bele viski kuglice ukrasimo po jednom čokoladnom bombonom i jednim bademom. Za pripremu ovog deserta nama je bilo potrebno 30 minuta. Uz ovaj desert predlažemo da popijete kvalitetno suvo belo vino napravljeno od sorte Chardonnay, voćne arome slatkastog ukusa. Služi se rashlađeno na temperaturi od 10 do 12 stepeni. Kao odličan završetak ukusnog obroka predlažemo da popijete šoljicu crne kafe. Prijatno!